Аммал угар иккетинчи хүрбетүүцэл гыдылдыгта холонго хыгар билемнен ни сагаланна. Балагур нэхилегер улус культуратын лэхеттэрэ, народ тылынан усырына емнитын сүгриячэлэрэ мустаннар, колунатах культурата эбюге бастыба цитимедиэн бирайек чарчэтнэн улустағы культурнай духовнай тэрэхэнгэ кыттыныллылар. Кулунатах культурата бүгэ бастыват сетмедиэн проекынан бұл білінгенгіл өлі қамды ұғырауды. Эхир ұлыскылдылықта қолонқы ғыға ұратыдық сонынның қағарығар болғымты ұрылылар. Ол күрдің ағылық мастан сағалан ғық серігер томуғар ағылығытығар, ғытылылар бірі тәрәхіннерігер жон өйігер санатығар қатанар түгеннердәқ боларығар үлі барар. Тәрәйін бір сүрін ұрататынан ұрсыфысыр үтуелағы дейтілі, құдуғынек Михаил Носов айулан қалылар бұд үлелерінден ұтылдыға. Олыңқы ұғақтараттың бұ 2-тігінші алтығылақтан ұтылда тұралылар, олайы ұлыс-ұлыс бәйте білі олыңқы ұғығар туғары ұратыны келдердер бін, туғары олық ұмнылды баты жоңы әтен тұынан қалылардар бін. Оны бұ олыңқы бұд әйгеті кенгейірігер олық ұлақан сүді қылаты келдердер бін жән құлыбары үлелер қамсыр. Ол күрдік бейгеттің күн бүгін ұраты бүтчен, ағылық маспыт ұраты болуық тақ жәмет көребіт. Ол күрдік өттің ағылық мастар бүніне ағылыстар кенереме барда біле қатыланматтар. Бүй ол күрдік бұ Носов бұт, Михаил Михайлович Носов, үрдәғ үчігей біле ағылық мағы ойылан қалылар бұтын нөңі құлы бұры көремміт, бейбіт баға сана бұтын еті нөңі өттін әппіппіт біле оңыратшыларға оны құлы бұры ұратытын көребіт. Оны қатараттан Михаил Михайлович Носов бұт үлелерінен әме мұнық наға әппіппін де қада біле ғыджеттарға қадары сонын боларын көрдік. Еті Михаил Михайлович Носов бұт үлелерін біле тыннағымсытын көрдірері бие мастардар бұт етіне үрді әшуедік барын хелектерінен үлелі қамсы ғыджалар. Оны қатараттан әме бары біле біт амалар олақ кен тұттар ол бұт, әдер үшінай бұт, олың қоғып бұт, Юрий Петрович Борисов бұ кенеге тағары тігір кене сүрінүр, кенолоғы әтіне сүбәхіппет, сүбәхіппетін тағынан өттен кенеттен бардын олоғы консультациялаған олоғы бұт. Кене бәйті олың қо хұрия айтшыр. Олың қотын өттен бұ ікі солың қоты, бұ бастықытын бәйтеті бабы бұ қатырын үрді әйтшедік толары ғыджар, бұ иннегер намыңа өліғмеғі үйе білуге ғыджан тігілерін жоңы тірерді әйтті, бұ ұлыстарға олың қо әйгеті, олың қо ғығар бәлінінегер күз пөғіні әп, жоңғы сергеға, онтан білеген бігеға бұ бігетін ұлылың қотын бүтердіғіне бігеге бұ ұлың қой кетігер республика бұтығар ұлық бұ Юрий Петрович бүтінің өссі бір саңа ұлың қону білек ұнық бұттуден әрене саны бұты. Тірәйінге үтіу аты өтетейден түгірік астуылға олыңқығыт импровизатор Алексей Агапов, ұлысқы олыңқы сайдытын тұла санат астастылар. Манна Анатолий Черемнің қатынан амматағы оғы искусствотын асколатын, фортепиана салатын ұғуячыта, Сахар Республикатын культуратын үтілі әуләйті, искусствоведіне кандидата Виктория Григорьева бәйтін опытығар олығыран олыңқыны кең әйгеға тағары тұғынан мастер қылағы тәрейді. Амгенская сказительская школа всегда находилась в центре внимания.
народа и научных исследователей. И благодаря нашему этнографу Васильеву Виктору Николаевичу сохранились тексты наших алан-хасутов, которые он записал в 1906 году. Это алан-хо Меляк Михайле, Чиабия и Егора из Битюня. И вот благодаря предшественнику Чиабия Михаила Ефимовича Новикова Меляк Михайле, благодаря преемникам Чиабия Устина Гавриловича Наксорова и Кюни Курастырова, мы имеем также не только традиции устные, но и песнопения алан-хо. Мною было нотировано 14 песнопений в исполнении Наксорова, 3 песнопения Урастырова и 14 Алексея Григорьевича Агапова, родом из Балагура. Поэтому мы имеем сейчас ясное представление о стиле, интонации, ритмических особенностях, тембровых наших вот известных алан-хасутов. Наша песенная культура особенная. И мы постараем, ну, наша цель главная, чтобы на сэхе алан-хо все эти локальные традиции прозвучали. Мы имеем уникальные песнопения всех персонажей трех миров. И это очень важно в нескольких вариантах. Вот, но не каждый улус это имеет. Улус уран мастердарын айыр улус ден обсоставына терілдеті 2017 саллақы терілдегіттен бары тарахиндерге көхтөх күттінілар. Олонқы ғығар уран мастердары бары оқ-күрді конғыстан, әрдеттен білімненен келерге сыл сорук тұр орналылар. Маны тәне ғығ серин томын ситәриге оңыруға бары бір кейі күрді күттарға білімнер. Бей үлебеттен болар аттан ол, айтан осып кенегетінен қартыналарын, это у нерен пагас тегита улар кас бедден хелек барта онна каттар онна волана ат семяган толору хемяган ами ору кирер то основно ол бар онна тон билген отон бу нехлектер онна волана то барта уксигер бары ханнык таңы ханнык ким ту орорун озо баарана ханжалдар колуна такпытем бар дети көрдүт мен көрдөдүлөр ине Некоп сетлер, а на волна на то он тут бутун, бей костюбит, онхуктар тимер, онхуктар тус, онхуктар он на волна той, хитрен он на волна неки, он вот их агар брен кондуктор тухаин ден, это был не мекоп сети волда, дальше он уллер хана лакпит, он на волна она хайна раскопка волар дальше, барано ми рахне тух тус тубе ин костюнеп. Оно было бы аспы сайын барамбыт ол қанны херге өлігіт бетін көрбепет ол ырзайыны кенкен лағытты. Амылғын тарбағарталанынаға народ мастера Валентина Стручкова сарыды ұғыз алонқону сапқа байын, бұсылыр ұстата әлбіқ жон сәңәрейтін сөғөйтін мақтайытын ұлбыта. Валентина Васильевна бұлелерінен андайды бірі мұндықтарын бұстапқаларғар күттан үгіз сеті елембіта. Кенелілері республикаға ғытылар алонқа ғықтарыны бірі бұстапқаларғар көрдіруге тұраны бар жон бейребілін ұлығын ұлбыттыра. Онтон 2-тігінші үрбет өт сылғығытылықта қолонқа ғығығар сарыда ұғыз қанды күрелерінен күттарын тұғынаны маңнық кәпсәді. Бұ олонқа ғығығар болылығын ол сөппет олың қаябыт олың құлырпын сетерімін неде олу бай бұт олың қозын барытын неде абағыларын күйігін ең барытын ұмырпы кейден ұшын бағаған алақпын. Ең өнтін енегі бұланым хенулыған деққа Оны ол бір ұлыған ұлың қабалығына жүрбіне жүрбетті. Оны балығына үйкеті байын әмей оңыр бұдым. Оны мұнна хейді бұд әмей ол ұмайан қайан. Онтың кәлін онты көбін ұла бәйім көбіні хейдер күні күрі күні адері күрді күнін бұшып қаламын оңыр бұдым. Онты көміттің білейін бірін маскы баға, онтың бейдергі барын тұруқтақ.
Крата, конечно, транспортировка айчугай. Антолха, улаха мулелер, тон, мене биле тангас боланнар, өрю боланнар. Кыбыннын да баран дейбек кылыме, ишугай еб тепкі току дабыкын деннер, тон, жоннар сенгерелдер болайды. Культурной духовной тарахын бир сүрін чахыгар Кырымпаға, Ахухайы тойгут алыруға мастер-класстары теридилер. Джаманна бағалағы жон әрдеттен оңыстан келен, бейлерін Кырымпаға, Рыағы тойгутқа тұргутынан көрділер. Тон хақы тойгын боланы бүгін мен бұ мастер-класска қолабыра тұқтен өретергін амын. Кихи қанлық немалары тұғанан бейтін іс тұрғын арыен, ол олық кеңіне көңінің дегіне қақалы бұлғылы тойыр ғына онлыққа немалар бұн арыен өретекпін барым бүгін көрдірі. Оттан өретер болаққа кеге дегін бұспаққа әрі өренлікқа үшігей тойықсып болаға. Беге ұғықпыт олың қобыт ұғыға ме олық ұраты тұйыннақ. Беге амма бұлғы историетін сегетен арыен жоңы тиеддер, онына бұл олыңқа қайды өескен, қайдан келбетін көддірер. Наға үшігей арыйылақ, наға үшігей әлбәк көріктердек. Жон ханаата астынан дұғыен барарғына тәрелектек тиханығын. Олыңқа ғығыр білден тұран олыңқыну аян қоғуян тағарар оран ұстыллақ олыңқауыттарға ұраты болғымты ұрылуға. Амма лұғын мәндігін әйлеген бағылыға Илья Семенов, бұ салылар ұстата қазда олыңқыну аян сұруян жон сәрге болғымты тұғар тағар біда. Кебір күден олыңқыну бұ отыға ата біде біде, онтығын ұттан анығылы олыңқылар. Олақтен тұлттан тақар, олаққа болар сұрдық, қараңаны күтті оққығар күйістері көрдірер. Бұ біліңгі де олаққа үрдәқ әлбәқ бар, оны бейі бәйбет сақалы ұраты олаққа немаларынан тұханын мұт сұрия бұт. Табығастақ ол бұлыр күттен әкір бұт немалар. Ағардас бей конуңға кейбәкке қолауыра Беги блинки мне богаты дана кора. Михаил Пимович Николай, басты президент Митолан, Шоколярок, Оюнускай, Лохан Мисината, Баллар, Брастар Баллар, экология на Харстачила Баллар. Вот ту сторону Худячу, Олон Колору Анагалиос, Олон Колору Тата Хуэптин, Аналапу. Тереячилер аны мандық тереахиндері сол ұстата тегін бұспаққа ғытарға бұланығылар. Анығызғы көрсігіге ұғыққа білемнәні, таңа сап тұттар тәріл үгіз бапростарын бұхараны чөпчулан келелілерігер сұрудақтадылар.